Nasr Official, menjelaskan lebih sering orang era pada kali ini berada di wilayah Santong Terare. Oh, Debok. Oh, Debok, burung Santong Terare. Kok Terare wah intin lagu Debok Terare. Kita satu taring dengan GB, GB apa ini, di mana nih GB-nya ini? Ya, GB-nya mau perform ini sebentar lagi. Dodok mama dulu itu baru. Orang mata, Bu. Beketuan ngeliatin kawin. Mbit, mbit lah, mbit tau balik pengantin mama. Iya, Debok ini. Yang sehari begitu. Ya, sebentar lagi kita akan melihat penampilan dari Gendang Belit Band. Nah, ini tengah ya, begitu, Bu, kelete, Pak. Nah, ini Renata yang nabur tengah, dia ada. Apa-apa kan nyambut? Kena, kena. Iya, daun apa ya? Isi anu, oh. Karya yang sambut pengantin. Waalaikumsalam. Deket tembung no jelas ingat dengan kebiar. Ajang Girang, Suradadi. Oh, deket ini, kalau ini GB-nya deket ini. Suradadi. Satu dekat, satu apa nih? Satu kecamatan. Kecamatan. Satu desa. Iya dong. Waalaikumsalam, Siti Iriani, selamat siang juga. Selamat bergabung buat yang baru bergabung, kita saksikan Girang Suradadi. Kerang gak ati. Kerang, kerang, kerang. Wah. Lu kan masjid. Dia ni. Baru kan apa? Angkat dengan dua lagu terakhir dan araq kade sulih pola udah. Waalaikumsalam, Mbah Supriyono. Waalaikumsalam, Lampung Haji. Selamat siang juga, Mas Ahmad Rosid. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lalu buka, Bang, Bang, buka, buka dulu itu. Buka dulu itu. Ini namanya gendang beleq, ya. Perangkat-perangkatnya itu dari Kuningan. Sama-sama suku ini. Ya, guys, sudah datang. Lemeng lagi orang belakang, Bang, ya. Ndeq. Ndeq mungkin lemeng, enggak, enggak. Ndeq. Ndeq, temen ke lauqan, lauqan. Los, lauq. Apa aran? Tadi no lah. Pokok lolos, Bu. Ini leman Santong lolos, jok lauq. Rep, tegaan jok bat. Tegaan Bangket no. Oh. Ini kurang. Ada yang lolos doang padahal baru. Ini, ini, mana? Tahu. Naik kan bobot tereng. Padahal ni am lolos doang. Makan, guys, jangan lupa makan, karena makan itu adalah energi. Syukuri apa yang ada, hidup adalah anugerah, ya. Tetap jalani hidup ini, melakukan yang terbaik. Nyanyi dong. Bet. Ibadah. Makan itu ibadah kan, adeq saq sehat, ndeq menzolimi awak sendiri. Bang, minta lagu Kawin Kontrak, insya Allah nanti ya, Kawin Kontrak, Kawin Starter, bau doang. Oh, ini namanya Bapak Tony namanya ini. Ada yang ini, ini Bapak Zain. Mbak Nia masih sholat. Sholat, Pak. Mana yang gunung? Namanya Zain Malah. Bajang Suradadi, Suradadi. Bajang Girang Suradadi. Tajamnya karang, insya Allah ya. Nyongkolan jok Bung Raja, rapet-rapet leman te, lampaq leman te. Waalaikumsalam, Dedi Jamaludin. Bandung, Jawa Barat hadir. Terima kasih, Wilayah Nyongkol. Bung Raja. Hari ini nyongkolannya disambut sama Renato. Ya, lagi istirahat makan siang ini, guys. Sekotong lemaq jelo Sabtu. GB Bajang Girang Suradadi. Deket dari sini kalau markasnya GB. Pesan ditarik. Ricky Mang. Cuman kelutat ni. Tahu, mbe batur kare. Eh, Hir, tao nyinggaq lo. Ace, Hir tao nyinggaq. Tetep jauq sing ngecas, anu. Sai Oji, kita setik Sai Oji. Sai Oji. Sai Koji. Sai Koji. Udah jelo, ini luar dua kan. Tok beben kemati. Lo. Kombe. Wah, oleq uwi oleq pas seponikan no, oleq kan. Dateng Bali tetelpon kena mati. Plak kemali. Embe. Tuh no. Yang lok, lok parah nih. Ini langat dia. Hah? Tanjung Salah tulis lah, jangan apa. Salah tulis, jangan. Apa aran? Teluk. Sabun dah. Tanjung. Tanjung. Sewahan jembatan beleq napa ndeqman jembatan puteq ni? Tanjung no. Oh, bareng. Oh, berarti dia niat lok nar, eh? Iya. Apa naran? Look, when I look into your eyes. Makasih, saya. Sekotong taun lemaq nyongkol jok Eat Mayang. Kalau besok hari Jumat itu di Luk, Luk, Sabun. Ya, bagian utara itu di Lombok Utara kalau Luk itu. Besok hari Jumat, lepas Jumat lah. Paling jam 2 lampaq. Soalnya kan ya Jumat, kita Jumat dulu baru kita berangkat. Orang ke Teluk Nare. Hah? Orang ke Teluk Nare. Nare jaq pat jalur ke Senggigi. Sampai Bangkol. Piran? Lok, piran lok nih. Sampai Bangkol. Nih, iya lain sampai Bangkol. Jauh, sampai Bangkol ya. Araq langan Sembalun ni lalu. Penarukan hadir Bang Nas, terima kasih. Siapa ini? Amaq Mahyun. Hah? Kembeq nuwi ndeq naraq pade semangat nyongkolan saq wi bawaq, terutama Bang Rian. Awi, mbe nyongkol wi? Pesan geres. Pesan geres. Hah? Ndeq semangat, tetep semangat kok. Ite ngecok leq mudi. Ape pun ndeq semangat, tetep semangat. Masih ngecas ni 20 casan tuh. Ndot, ndot. Hah? Mungkah engkah berangkat, engkah selesai Jumat. Wah. Lamun irama no jam 1 berarti jam 2. Jam 11, jam 12, setengah 1 lah tuh. Lamun jam 10, jam 11. Jam 10 nang kumpul nu, sebenarnya jadwal kumpul tercatat leq nu nu. Ini apa jadwal berangkat? Sejam kumpul macam saling nganteh, saling nganteh. Ngenyat, ngenyat. Dia tahu aru-aru. Hadir Bang Rian nu, nu kan Bang Rian nu. Oh, demen Zain. Dah jauh anu, hanya nyamaq-nyamaq sekediq. Luk. Bapak putih aran luk terus nih. Nu, ini bae, ini bae. Kuta hadir, halo bosku, mari merapat, kita berada di wilayah dekat-dekat Bung Raja pernah nih, Debok. Debok, Debok. Debok. Dekat Dekatnya Kurus ini. Kita berada di Debok. Kita nyongkol ke Embung Raja disambut sama Renata 05. Ini pertigaan tuh. Remir rurung nane Embung Raja. Ya, sewan tompet orang lang ino si tanah. Oh, hujan lagu ya parap. Kerepok lagu badeq ni. Kerepok jaga lagu. Kerepok lagu. Lampan lengan ke jadi. Mun rapet. Alah. Ndeq, betul ini. Lemaq aru libur, ndeq, telibur main, telemaq jok anu, bagian daye leq Lombok Utara, leq Luk. Luk, Luk, Luk. Sherlock. Mbe nomor de, bosku, naraq nomor, leq side gonta-ganti HP, gonta-ganti kartu doang, mun bos je. Eh, lalu lemuh. Salam senine kunin kangen. No, menyes betaun rindu leq anu. Ciput tuh nih, no. Meleq ciput tuh nih, no. Ciput. Ah, besok kita ke Lombok Utara kalau mau ikut. Jauh travel tuh. Aneh, Pak, para kerja TikTok baru waktu menurut. Biasaan anu lewat. Biasa TikTok gawe nani. Kita boye dengan live boye nani. TikTok. Ya doang gawe ke separuh ya. Nih, boleh ke live nih. Ndeq wah nane aku bulan puasa baru. Bulan puasa nu. Puasa doang, mun nane ndeq wah. Bulan puasa aja doang gawe nah. Aku ndeq akun TikTok si Baok. Masih apa jagoan akun? Padahal tetap komen Baok nih. Putra bongko anu girak komen. Resep. Tumben live jelo Jumat, Bang. Iya. Iya, nah ini jelo apa-apa rapot menolak jelo Senin, Selasa, Rebo, Kemis, Jumat, Sabtu, Minggu, en araq perombo aran jelo mari seki. Gas. Gas, Bang. Dipaq sambil nempah. Membegawe jelo Selasa atau Jumat jaq tetep tegas doang nah. Nah, gas doang. Gah wah. Waalaikumsalam. Beben Persita, oh Tangerang berarti ini lamun Persita Tangerang. Hai. Daya. Dan wah mikir taek motor manusia no. Dia lain taek wah ni, Pak. Nani yang datang terus mikirnya. Ini wah menongkat nih. Dia lain langsung tek motor ngebut tuh wah. Ndaraq planning-planning. Dayat man, dayat man lo. Tahu turutannya. Eh, kuat rebaq lagi. Mbe tuh bedait? Kedai. Kalau mun ke Bonceng kan jadi seharian aku aja di Barat. Jangkung sedang ngebut, aku seharian itu ngebut nu. Menu model. Lam Tony jangkung ke jandik takut. Kemben. Lah, Epul, la ilaha illallah. Cair harun malik nih. Tuan ngetet doang. Bang Epul ini sedang melaksanakan belanja open house. Demen mangan, Epul? Yuk, mbe lagi? Ani, nganti apa? Tio jadi kando itu ya, mes ke jelo meh. Review, review. Reza. Emang. Aku yaq nempah daraq araq anak merariq harus side kan dia nyongkol. Badaan ini sekeq ndeqman. Eh, ani, ani. Ayo sekeq yuk. Iya, wah, kando itu. Melen kamu? Kan udah masih kando nu rezeki oni. No, no, pol, pol, no, pol. No, masih sekeq no. Ndeqman keruit. Halo, yang di sian. Sehat, Ran, sehat. Bang, istri Cak Parit kenapa nggak ikut ya Allah? Sibuk ngeleq bale meriah, bedengah dengan. Salamin buat gitaris merah, Bang. Ngambil gitaris merah, nu, dah, nu. Nu, nu, tangkel-kel, nu. Nah, ini. Siti Nurmala, Lan, salam dari Siti Nurmala. Siti Nurmala ndeq toq bae. Siti Nurmala. Salam buat Sawadika. Si Jani ini ndeq tao bae. Ndeq kuah merariq masih aku aro. Side pire kali nduah merariq pede ndeq beleq ni. Kayak dia ciput. Sehat nih ya, sehat. Lamun pada sampai datang teh, alhamdulillah, sehat, saudara. Oke, oke, Salman Faris. Ajak. Ajak nih. Ini Sultan kita lagi begosip di belakang nih, lagi begibah dia ini. Sultan gibah. Kapan main Tangerang, Banten? Ya Allah. Aneh tempah deh bae aneh. Monggo kalau mau bawa kita ke Tangerang, siapa aja pokoknya yang penting cocok. Yang penting cocok pemeras. Kampung Sapi hadir, mbe ya Kampung Sapi ni, hantu api ni. Anu, latih, apa orang Sapi. Dia Kampung Sapi. Oh, sapi, sapi anu. Sapi. Lah, nunat ndeq tu baca. Mbak Nia salam bilang, Bang request lagu Bang Bung Hidung. Apa itu Bang Bung Hidung? Beben Persita Tangerang. Selamat santap sahur. Oh ya, ini santap sahur nih. Tap sahur lah dalam semuanya nih. Ya, sekedar informasi untuk hari ini kita disambut sama rekan-rekan dari Renata 05 sudah menanti di mempelai wanita. Insya Allah nanti kita berjumpa dengan sahabat-sahabat kita yang sudah long time no see. Sudah lama kita tidak saling tengok nih. Ini ada dua pengantin hari ini. Apa ini? Temu Karya disambut di sama di Leming, Leming sama ngiring ke Embung Raja. Aneh. Pengantinnya dari Leming. Berapa tahun bertung dit? Jauhan. Jauhan tahun. Dan ini dia gacol yang lampaq kan. Segera nih lampaq sama Leming ke jauh. Mungkin di lampaq kan dengan Leming. Insya Allah Minggu terhadir komunitas Garis Lurus. Minggu mbelit Minggu. Oh, anu Minggu punikan lagi, punikan lagi. Bang Hendy kenapa nggak pernah nyanyi sekarang? Dia nggak ikut hari ini kan, dia masih sekolah, jadi ya kadang-kadang ikut, kadang-kadang enggak. Kalau ikut tetap nyanyi dia. Ya, tapi nggak ditonton sama ini apa pas live, jadi nggak ada yang tahu. Nggak ada yang live biasanya kalau sedang perform itu. Oke guys, berhubung sudah cukup lama kita melaksanakan break. Belum bae berhubung. Nah. No, Bang Azam apa ini? Bang Azam angkat dewa live nah, dia ketahuan be jaga ya manusia no. Bang Azam masih di Bali. Angen-angenan dia juga itu, angen-angenan dia Bang Azam. Mantap. Sepil Bang Nasrul, ya Allah, kan ya sepil diri. Nggak ada, nggak rasa. Sepil Bang Nasrul. Mbe, mbe, mbe yang terbalik kamera. Tuh, lupa. Wah, ini mulai dari kaos kaki. Kaos kaki produk mana ini? Harga berapa? Harga 9.000 di Shopee. 9.000, oke. Ini kalau ini jimat ini. Ini harganya sekitar 20.000 di Shopee juga. Di Shopee ya. Terus? Celana, celana ini. Ini celana di Lombok Hardcoat harganya 300.000 dapat dua. Dapat dua. Iya. Dikasih Herman satu. Hah? Dikasih Suara Langan satu. Oh, kirain couple-couplean beliin. Dan ini topi, topi. Di, ya, Eger ya. Sekitar 149 kalau nggak salah, anggaplah kalau belah. Ya. Oke, dan baju, baju, baju. Baju gratis. Baju gratis. Tas, tas, tas. Sama. Tas dari Eger dari sekitar 100 berapa lah. Oke, berhubung. Oke, guys, berhubung genset sudah berkumandang, itu menandakan bahwa seperti biasa lonceng untuk kita break live-nya dan kita akan melaksanakan ibadah perform yang kedua. Terima kasih buat semuanya yang sudah hadir dan selalu berkomentar. Semoga kalian semua selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Taala, diberikan sehat lahir dan batin, selalu diberikan kemudahan dalam segala urusan, selalu diberikan kebaikan dunia wal akhirah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. See you tomorrow. Wah.